Юлташсем, чӑвашсем, тӑвансем, паян ӗнтӗ пирӗн паллӑ кун. Шӑп та лӑп 123 ҫул каялла пирӗн чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси Тани Юн ҫуралнӑ. Унсӑрӑн пуҫне ӗнер кӑна Ҫеҫпӗл 55 ҫул каялла Ҫеҫпӗл фильм премьери пулнӑ. Тата кӑҫал пирӗн пӗрремӗш хут чӑвашла кинона экран ҫинче кӑтартнӑранпа 100 ҫул пулать. Урӑхла каласан, ҫак ҫавра цифрӑсем вӗсем пире ӗнтӗ ӗҫлеме те, шухӑшлама та хистеҫҫӗ. Сӑмах май каласан, тата икӗ ҫултан Таня Юн 125 ҫул тултарать, тепӗр икӗ ҫултан Максим Максимов Кошкинский 135 ҫул тултарать. Ҫак ҫулсене ӗнтӗ мӗнле кӗтсе илмелле? Кӑҫалхи 100 ҫул, Чӑвашкино 100 ҫулне мӗнле кӗтсе илмелли пирки ӗнтӗ эпир пӗтӗм халӑх патне тухасшӑн. Мӗнле шутлатӑр? Мӗскер сӗнетӗр? Эпир ҫак ыйтӑва кинематографистсен пӗрлешӗвӗн канашӗнче сӳтсе яврӑмӑр та хамӑр шухӑшпа ӗнтӗ ҫакӑн пек ӗҫсем тӑвасшӑн. Кӑҫал ӗнтӗ пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивальне ирттермеллех пуль тетпӗр. Вӑл ӗнтӗ чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче пулмалла. Унсӑрӑн пуҫне чӑваш кино 100 ҫул пулсан чӑваш кино эрнисем ирттересшӗн эпир хамӑр ҫӗршывра кӑна мар, анчах та тата урӑх ҫӗршывсенче те кӑтартасшӑн. 100 ҫул чӑваш кино. Вӑл питӗ паллӑ ҫул. Нумай халӑх ун пирки ӗмӗтленме кӑна пултарать. Ятарлӑ медаль тӑвасшӑн. Чӑваш кино 100 ҫул медаль. Тепӗр икӗ ҫултан Максим Кошкинский 135 ҫул тултарать, Таня Иван 125. Ҫав ҫулсене эпир ӗнтӗ театрпа юнашар Таня Юнпа Максим Кошкинский скверне уҫмалла мар-ши тесе ӗнтӗ ҫырупа тухасшӑн. Ҫавӑнта вӗсене асӑнса палӑк лартмалла мар-ши тесе шутлатпӑр. Тата ҫавӑн пекех кино ӗҫӗнче, чӑваш кино ӗҫӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ ҫынсене тата хальхи вӑхӑтра тӑрӑшакан ҫынсене хавхалантарма, мухтама Максим Кошкинский ячӗллӗ медаль те памалла пуль тетпӗр. Вот ҫав сӗнӳсемпе ӗнтӗ эпир паян тата пирӗн ҫавра сӗтел пулать. Халь ӗнтӗ эпир Таня асӑнса чечексем хуратпӑр. Паян паллах ун вилтӑпри ҫине каяймарӑмӑр, мӗншӗн тесен ӗнер ҫӗрӗпе ҫил-тӑман пулчӗ, юр хӳсе лартнӑ. Унта халь кӗрейместӗн масара. Ҫавӑнпа та асӑну хӑми панчӗ. Пирӗн кунтан тепӗр халь акӑ пӗчӗк ушкӑнпа килтӗмӗр, мӗншӗн тесен сивӗ тата ӗҫ кунӗ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Вот Артюк Тарасов пирӗн кино ветеранӗ тархасшӑн эс мӗнле шутлатӑн сан шухӑшусем? Ветеран теме ҫук, вӗсем сӑнласа кино ӳкерес тени, паллах, хальхи вӑхӑтра уйрӑм тумалли япала. Унтан тепӗр ӗҫре ӗҫлесе пур кино ӳкерме вӑл чӑнласа ӗҫлейместӗн пуль ӗнтӗ. Но эп пушкӑртсен тӗслӗхне питӗ лайӑх пӗлетӗп. Вӗсем тытрӗҫ те 20 ҫынна ячӗҫ, Мускаври кинематографи институтне вӗрентсе кӑларчӗҫ. Ҫав студи, пушкӑрт студийӗн тӗп редакторӗпе калаҫнӑччӗ вӑл, Шупашкара килнӗччӗ, ун ҫине пӗлмест мӗнле мероприятине паллашрӑмӑр. Вӑл калать ун ҫине сценарисем тӳптесен. Мана евӗрле пьеса ҫырма пуҫланӑ, вӑл мана калать, давай, тет, ятне улӑштаратпӑр, унта пӗр кино ӳкеретпӗр, ҫырмастпӑр. Вӑл шел пулин те калӑпӑр, уйрӑм ҫын тунипе кӑна эп шӑпах чӑваш тӗнчи вот каччӑ тытӑнса пырать тенӗ. Ну, хурамастӑп. Ҫак Советсен власть вӑхӑтӗнче питӗ нумай ӗҫленӗ Ну, хальхи вӑхӑтра уйрӑм ҫын тусан кӑна мӗнле пулин тума пулать. Уйрӑм ҫын пуҫарӑвӗпе, уйрӑм ҫын тусан, ну, малашне мӗнле пулать? Шанас килет паллах. Пурӑнӑпӑр, курӑпӑр. Тутарсем вӑл вӗсен урӑхларах. Вӗсен эп тутар телевидение пӑхап та вӗсен пӗрехмай сверхзадачи, сверхзадачи, сверхзадачи. Вӗсен тӗллевӗ пур. Пӗлет мӗнле тӗллевне калӑп сӑмахран. Вӗсем хӑйсене ҫырмасть. Тӗрӗспе каласан, вот Путина итле, калаҫнине итлӗр, да? Вӑл эпӗ Валдайра итлерӗм, маларах та итлерӗм. Вӑл калать, эпир Европӑран хӑпса. Кун сӑмахсемпе калмастӑп. Европӑра хӑпса Раҫҫейӗн цивилизацине туса хутӑмӑр. Ну вот, эп вот тутарсем, пушкӑртсем ҫав пысӑк цивилизацире хӑйсен наци цивилизацине, ҫав пысӑк цивилизацине тата та пуянлатакан хӑйсен цивилизаци, наци цивилизацине туса хунӑ. Пирӗн те ҫав пек тӗллев лартмалла. Ҫын хӑйӗн пурнӑҫне тӑвас тесен вӑл тӗллевпе ӗҫлет. Тӗллев ҫын, тӗллевсӗр ӗҫлекен ҫын вӑл мӗнле калас Ну, ӗҫне тӑваймасть вӑл. Республикӑн унӑн тӗллевӗ пулмалла. Тӗллев пулмасан пӗлес Результачӗ пулмасть тӗллевӗ юрать. Ну, ку сӑваплӑ ҫынсене пирӗн ҫынна манма юрамасть. Вот вӗсен пурнӑҫӗнче малалла тӑсас пулать. Эп Тани ӳсӗнчен телевиденипе эпир Леонид Трифоновпа ӳкернӗ. Эп унӑн 37 ҫулсенче тытса кайнӑ досьене курнӑ, вуланӑ, алӑ тытса хам вӑл мӗнле хӑюллӑ ҫын пулнӑ. Калать. Куҫ, уҫҫӑн калать. Унпа, Тани. Таниевна. Русский фильм, Унта весь ҫырнӑ, доброе слово. Эп тӗлӗнсе кайнӑ вӑл Вӑл пӗлет, 28 уйӑха ҫак пурнӑҫран кӑларса переҫҫӗ. Но вӑл каласа парать. Питӗ, питӗ тӗлӗнсе каймалла. Мӗн каласа парать? Веҫ калать. Мӗнле калас Вот сана Вот нимӗн те ӗмӗрлӗх мар. Пурте те ӗмӗрлӗх мар. Стратегическое мышление пулнӑ Мӗнле тӑнна хӗрача пулнӑ? Мандан аслӑ ҫитнипе Мана Но эс мандан маларах А пире валли кино питӗ лайӑх япала. Кайра. Эпӗ эсир ӗҫленӗ ҫинче кино не йӑтӑннӑ. Вырӑпа ӗҫсем Эп самолетсем был, ведущий конструктор был. Система дистанционного управления был. Мускавра. Ох, Татьяна Юн. Хушаматне те Юн-и-ха. Кӗҫех чӑваш киноиндустри пуҫланнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Олег Михайлович, паянхи тӗллевсем кунта пуҫтарӑнни, унсӑр пуҫне ӗнтӗ Таня Юнпа ҫыхӑннине пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа та малашлӑх, чӑваш кино малашлӑхӗ мӗнлерех ҫавӑн ҫинчен вулакансем пӗлесшӗн. Хыпар хаҫат валли. Чӑнах та ӗнтӗ кӑҫал Россия Федерацинче 100 ҫул каялла Потемкин кинофильма ӳкернине ӗнтӗ паллӑ тума хатӗрленеҫҫӗ. Пирӗн вара хамӑрӑн та питӗ пысӑк уяв пулать, мӗншӗн тесен 100 ҫул каялла ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пӗрремӗш хут экран ҫинче чӑвашла кино кӑтартнӑ. Урӑхла каласан, чӑваш кино 100 ҫул тултарать ӗнтӗ. Кӗҫех ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче. Паллах, 100 ҫул вӑл 100 ҫулта пӗрре кӑна пулать. Хӑй вӑхӑтӗнче Максим Кошкинский, Таня Юн тата вӗсен юлташӗсем ҫак вучаха чӗртсе янӑ паллах. Маттур пулнӑ вӗсем. Мӗнле йывӑр вӑхӑтра, 20 ҫулсем хыҫҫӑн, выҫлӑх хыҫҫӑн хамӑрӑн ҫамрӑк республика ертӳҫисене ӳкӗте кӗртсе укҫа-тенкӗ уйӑрса панӑ. Вӗсем кино тусараҫҫӗ, чӑвашла кино. 100 ҫултан ҫак хӗрес халь ӗнтӗ вӑл Пирӗн ҫинче, пирӗн эпир халь тытса пыратпӑр ҫак хӗресе, ҫак эстафета патакне пире панӑ. Мӗнле майпа эпир ӑна кӗтсе илетпӗр? Мӗскӗнӗн-и, хӑватлӑн-и? Пӗтӗмлетӳсене тума пултаратпӑр эпир. Тата тепӗр ҫӗрҫуллӑх тӑсаятпӑр-и чӑваш кино шӑпине. Вӑл ӗнтӗ паянхи кунран килет, паянхи вӑхӑтра чӑваш кино лавне кӳлӗннӗ, ура тапса пыракан ҫынсенчен. Кунта ӗнтӗ кино ӳкерекенсем кӑна мар, пӗтӗм халӑхӑн уявӗ вӑл ҫӗршыв. Ҫавӑнпа та ҫак ҫула мӗнле кӗтсе илсе ирттерессине эпир кинематографистсен пӗрлешӗвӗн шайӗнче кӑна мар, пӗтӗм халӑх шайӗнче ирттересшӗн, пӗтӗм халӑха хутӑштарасшӑн ҫак ӗҫе. Мӗншӗн тесен вӑл пӗтӗм чӑваш халӑхӗн мӑнаҫлӑхӗ. Шӑпах та ҫак ӗҫсене тумашкӑн эсир мӗнле тӗллевсем палӑртнӑ? Вот Кӑрлач уйӑхӗнчех ӗнтӗ пирӗн кинематографистсен пӗрлешӗвӗн канашӗн ларӑвӗ пулчӗ. Эпир ӗнтӗ унта мӗн пӗскер тӑвасси пирки сӳтсе яврӑмӑр, анчах та ҫавӑн чухне каларӗҫ, хамӑр хушӑмӑрта кӑна мар, чӑн малтанах кинора ӗҫленӗ малтанхи ветерансене чӗнмелле тесе тата патшалӑх структурисене, Чӑваш наци конгресӗне хутӑштармалла та унсӑрӑн пуҫне пирӗн, паллах, хутӑштарса ямалла ҫак ӗҫе явӑҫтармалла пирӗн усламҫӑсене. Укҫа-тенкӗсӗр ҫак япалана, паллах, ҫӳллӗ шайра чыслӑн кӗтсе илме ирттерме йывӑр пулать. Ку пӗрремӗшӗ. Мӗнле ӗҫсем тӑвасшӑн эпир? Тӑватӑ ҫул ӗнтӗ пирӗн Пӗтӗм тӗнчери чӑвашсен Асам кинофестивалӗ иртменччӗ тӗрлӗ сӑлтавсене пула. Кӑҫал ӑна ӗнтӗ эпир ирттермеллех тетпӗр. Асам кинофестиваль вӑл чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче ирттерме палӑртнӑ. Халь ӗнтӗ унта чӳк уйӑх вӗҫӗнче иртет, анчах та ӗҫне тума пуҫламалла халех. Нумай унта ӗҫсем. Иккӗмӗшӗ, ҫак 100 ҫула ӗнтӗ эпир ятарлӑ медаль кӑларасшӑн. Чӑваш кино 100 ҫул. Ҫав медале ӗнтӗ халиччен кинора кам ӗҫленӗ вӗсене парасшӑн. Ну, паллах ӗнтӗ, пӗрремӗш номерлӗ тата иккӗмӗш номерлӗ медальсене Максимов Кошкинскийпе Таня Юна памалла тетпӗр ӗнтӗ. Кайран пирӗн ветерансем Тата хальхи вӑхӑтра кинематографи пӗрлешӗвӗн пайташӗсене памалла пуль тетпӗр. Тата ҫак Кунта ӗнтӗ вӗсем пӗтӗмӗшле ҫак пайташсем, активлӑ пайташсене хушамат ятран каласа парас. Ну, ӗнтӗ калӑпӑр, пирӗн хальхи вӑхӑтра эпир нумайӑнах мар, вунтӑваттӑн калӑпӑр. Питӗ ӑнӑҫуллӑ ӗҫлеҫҫӗ, кашнийӗшӗн те уйрӑм. Сӑмахран, кунта Виктор Чубаров нумай ӗҫлет, Александр Герасимов нумай ӗҫлет, Сергей Щербаков нумай ӗҫлет, Николай Семенов нумай ӗҫлет, Алексей Енейкин нумай ӗҫлет. Кама та пулин сиктерсе хӑварасран та хӑрап ӗнтӗ. Кӳрентерес килмест. Пурте ӗҫлеҫҫӗ. Кусем вӗсем пӗтӗмӗшле режиссер пек ӗҫлеҫҫӗ, сценарист пек ӗҫлеҫҫӗ е пӗтӗмӗшле творчество коллективне ертсе пыраҫҫӗ е асӑннӑ персоналисем? Вӗсем нумайтарах сценаристсем пек тата режиссерсем пек ӗҫлеҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем тата пирӗн кинооператорсене пура Герасимов, сӑмахран, вӑл кинооператор пек те ӗҫлет, режиссер пек те ӗҫлет тӗрлӗрен. Капла кинематографсен пӗрлешӗвӗн не илсен, паллах, манӑн ҫумӗн те вӑл Ильдимер Ефремов. Вӑл тӗлӗнмелле тӗплӗ туса пырать хӑйӗн ӗҫне. Аса илсен ӗнтӗ ҫак 2014 ҫулта эпир кинематографсен пӗрлешӗвне регистраци тунӑ хыҫҫӑн Асам кинофестиваль ирттерме пуҫларӑмӑр. Чӑваш патшалӑх киностудине йӗркелерӗмӗр. Вӑл пӗтӗмпех ҫавӑнта ӗҫре 70% ҫурри ытла вӑл, паллах, Илтимер ҫинче. Пӗтӗм хутсене хатӗрлесси, ҫырасси, тухасси, унта хӑруш куҫа курӑнман ӗҫ, кӑткӑ пек ӗҫлемелле унта. Ытлашши кӑкӑртан шаккамасӑр ҫак ӗҫе тытса пынӑ ун чухне пӗтӗмпех Илтимер. Вӑл пулма мӑллӑ пулсан эпӗ ҫак пӗтӗм ӗҫе тӑваймастӑмӑрччӗ. Тӗрӗссипе каласан, иккӗн нумайтарах ӗнтӗ ӗҫлерӗмӗр вӑхӑтра эпир. Кӗске вӑхӑтра Чӑваш патшалӑх киностуди йӗркелерӗмӗр. Пилӗк ҫул хушшинче 108 фильм эпир ӳкернӗ. Кайран ӗнтӗ тӗрлӗ сӑлтавсене пире пула ӗнтӗ пире хупрӗҫ тейӗпӗр. Тата лайӑхрах ӗҫлемелле тесе ӗнтӗ. Ну, килӗшетпӗр-ха ӗнтӗ, паллах, лайӑхрах ӗҫлемелле. Анчах та пире хупнӑранпа мӗнпурӗ тӑватӑ кино ӳкерчӗҫ патшалӑх структуринче. Эпир 108 фильм ӳкернӗ. Ну, урӑх. Палларах хытине асӑнта парас. Малтан ӳкернисене? Малтан ӳкернисене. Малтан ӳкернисенчен унта калӑпӑр. Андриян Григорьевич Николаев ҫинчен фильм, Константин Васильевич Иванов ҫинчен фильм, Сеспель Мишши ҫинчен фильм, Иосиф Дмитриев ҫинчен фильм. Элли мар халӗ, халӗ татах вот кайран хамӑрӑн Чапаев ҫинчен фильм, паллӑ ҫынсем ҫинчен ӳкертӗмӗр. Тата ӗнтӗ чӑваш историйӗпе ҫыхӑннӑ фильмсем Красное море, Легенды Древней Волги. Вот тухса ӳкеҫҫӗ пӗтӗмпех. Мӗнре Хусанта чӑваш кино кунӗсем ирттеретпӗр те, Миляуша Айтуганова та ӗнтӗ пӗрле. Унта ӗнтӗ чӑвашсем кӑна мар, тутарсем те кураҫҫӗ. Эпир ҫак Красное море кӑтартрӑмӑр та ӗнтӗ кино. Ак тутарсем пуҫларӗҫ Айтугановна критиклеме. А мӗншӗн чӑвашсем ҫакӑн пек фильм ӳкеретпӗр, а мӗншӗн эпир тутарсем ӳкермеппӗр тесе. Вот ун чухне Миляуша мана калать, ох, Олег Михайлович тет, лекрӗ мана тет, чӑнах та сирӗн пекех маттур ӗҫлемелле иккен тесе. Мӗнле маттур? Вӗсем тутарсемпе пушкӑртсем, якутсем пирӗншӗн тӗслӗх пулса тӑнӑ, эпир шутлама та пултарайман. Кӗске вӑхӑтра вӗсемпе вӗсем патне ҫывхаратпӑр тесе. Хӑш-пӗр енчен ҫывхарнӑ кӑна мар иккен, маларах та иртсе кайнӑ пулнӑ иккен. Кунта халь тата истори патне таврӑнсассӑн, вот пирӗн чӑваш хаҫачӗ, пирӗн тӑрӑхра чӑваш хаҫачӗ пӗрремӗш тухнӑ, ҫавӑн пекех пирӗн кино та чи малти пулать-ха ҫак Атӑлҫи тӑрӑхне илес пулсассӑн, Мари, Мӑкшӑ тата ыттисене илес пулсассӑн. Чи малтан пулнӑ 1926 ҫулта каларӑм-ха выҫлӑх хыҫҫӑн Таня Юнухел мӗнле аса илет. Эпӗ тет, пӗлетӗп тет, пӗлтӗм тет, тӗрлӗ халӑхсем киносем кӑлараҫҫӗ. Сӑмахран, Америкӑра кино кӑлараҫҫӗ, Францире эрмесем кӑлараҫҫӗ. Вара тет, калап тет Кошкинскине, ытти халӑхсен кино пур, пирӗн мӗншӗн ҫуккӑ вара? Вот Унӑн чунӗ мӗнле? Эпир нимпе те катӑк мар ытти халӑхран. Эпир ыттисемпе пӗртан. Пирӗн ҫавӑнпа та нимпе те каялмалла мар. А вӑхӑтра кино вӑл чи малта пыракан ӳнер пулнӑ, искусство пулнӑ. Вӑл. Ахаль мар ӗнтӗ кайран ҫамрӑк совет правительстви Максим Чӑваш кино ӳкернӗ студии фильмсене пӗтӗм Европа тӑрӑх кӑтартса ҫӳрет. Турцире кӑтартать. Голливудра алӑ ҫупаҫҫӗ. Вообще вӑл пулнӑ япала вӑл. Вӑхӑтра сенсаци, тӗнче кино искусствинче сенсаци, ҫӗнӗ сӑнар, ҫӗнӗ халӑх, ҫӗнӗ кӗпе пач урӑхла. Вӑл вӑхӑтри киножурналсен хуплашкисем ҫине пӑхан та, унта Дитрих та ҫуккӑ, никам та ҫуккӑ, Таня Юн, Таня Юн, Таня Юн. Таня Юн. Пӗтӗмпех. Пӗтӗм ӗнтӗ чӑнах та эпир калатпӑр, чӑваш пирки тӗнче Андриян Григорьевич Николаев космоса вӗҫнӗ хыҫҫӑн тӗнче пӗлчӗ тесе. Анчах та маларах ҫирӗммӗш ҫул вӗҫӗсенче, вӑтӑрмӗш ҫул пуҫламӑшӗнче пӗтӗм тӗнче чӑвашсем пирки чӑваш кино урлӑ пӗлет. Вот эп кӑшт шӳтлесе те калатӑп. Халь ӗнтӗ хӗвеланӑҫ енче питӗ ҫавӑн пек пӗр вӑхӑтра модӑна кӗрсе карӗ брейк-данс текенни. Пуҫ хӗрлӗ тӑрса ташлани ӗнтӗ. Вара эп калатӑп. А пӗлетне, пӗлетӗр эсир, шӳтлесе паллах кӑна. Пӗлетӗр-и вара эсир, камран вӗреннӗ Европа пуҫ хӗрлӗ ташлама тесе? Камран? Чӑвашран теп. А мӗнле вара тес чӑвашран? А теп эсир пӑхӑр теп, Европа тӑрӑх кӑтартнӑ фильмра унта пӗр страна чувашская, унта ҫакӑн пек сцена пур. Чӑвашсем вӑйӑра и ташлаҫ. Пӗри купӑс калать, тепри параппан ҫапать, виҫҫӗмӗшӗ сӗрме купӑспа вылять. Эх, унта вара пӗр каччӑ, вӑл ялти пӗрремӗш каччӑ тет, вӑл республикӑри пӗрремӗш каччӑ пуль. Эх, ишет те ишет, эх, ишет те ишет, эх, вӗтӗлле те парать, капла та, иш, ташланӑ вӑхӑтра пуҫ хӗрлӗ тӑчӗ те пуҫ хӗрлӗ ташлама пуҫларӗ. Вот теп кӑштан теп. Эсир теп мана кӑтартӑр. Пинте тӑхӑрҫӑр ҫирӗм улттӑмӗш, ҫирӗммӗш саккӑрмӗш ҫулччен маларах ӳкернӗ тӗнче кинематографинче пуҫ хӗрле ташланӑ ҫынсем пур-и? Вара теп каламастӑп. Халӗхе теп пӗтӗм тӗнче кинематографинче пуҫ хӗрле ташлакансем чӑвашсем пулнӑ. Олег Михайлович, тӗслӗхе пӗлместӗп. Ӑнланмалла. Эпир ытларах халь мӗне, ҫакӑн пек фильм портрет ҫинчен каларӗ. Чапаев ҫинчен, Иванов ҫинчен, Ҫеҫпӗл ҫинчен. Астӑвасса 84-мӗш ҫулсенче Леонид Трифонов калӑпӑр кӗперӗ пек серилле мӗнсем, илемлӗ фильмсем ӳкеретчӗ. Ҫак илемлӗ фильмсем ҫинчен шухӑшлани, ӑна тума палӑртни. Илемлӗ фильмсем пирки паллах, вӑл ӗнтӗ чи кино искусствин чи ҫӳллӗ шайӗнче те эпир. Кунта ҫакна каламалла. Ҫак 1900 2010-мӗш ҫула ӗнтӗ мӗн Россия шайӗнче кино ҫулӗ тесе каларӗҫ те вӑл пире пулӑшрӗ пуль. Эпир 2017-мӗш ҫулта йӗркелерӗмӗр Чӑваш патшалӑх кино студине. Вара Чӑваш автономийӗн юбилейне палӑртса Раҫҫей Федераци шайӗнче 17 миллион тенкӗ укҫа панӑ пирӗн республикӑна чӑвашла документлӑ фильмсем ӳкерме. Унта ҫакӑн пек, хальхи пек астӑватӑп. На создание познавательных фильмов, посвященных памятным датам и знаменитым людям Чувашской Республики. Вот. Ҫавӑнпа та вӑл ҫав укҫапа эпир илемлӗ фильм ӳкерме пирӗн майӗ пулман. Анчах та эпир пурпӗрех художественно документальный тесен те илемлӗ фильмсем ӳкертӗмӗр. Вот калӑпӑр, В Красном море вӑл илемлӗ, Легенды древней Волги вӑл илемлӗ фильм. Унсӑрӑн пуҫне пирӗн, калӑпӑр, Николай Семенов акӑ Хурӑн шывӗ илемлӗ фильм. Тата вот ӑна ӳкертӗмӗр эпир, анчах та паллах ҫителӗклӗ мар. Кунта кирек мӗнле пулсан та фильм, фильм, а фильма ӑна куракан патне ҫитермелле. Ҫавӑнпа та пирӗн чӑваш телевиденийӗ пур, чӑваш наци телевиденийӗ пур. Унсӑр пуҫне кунта Ҫеҫпӗл кинотеатрта калӑпӑр хушӑран эпӗ чӑваш фильмӗсене куратӑп. Ҫак ҫыхӑну мӗнле шайра тӑрать? Вӑл кинопрокат, вӑл тепӗр пысӑк ыйту. Вӑл тӗлӗнмелле пысӑк проблема, ӑна татса пыма ҫӑмӑлах мар. Прокатпа ӗҫлесси. Эпир ӗнтӗ, паллах, ҫак ӳкернӗ фильмсене Чӑваш наци телевидени урлӑ та кӑтартса пынӑ, уйрӑмах Асам кинофестивалӗ вӑхӑтӗнче. Асам кинофестивалӗсем йӗркелесе пынӑ эпир. Унсӑрӑн пуҫне хамӑр районта тата Тутарстанра, Пушкӑртра, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче, Пенза тӑрӑхӗнче, Молдовӑра эпир чӑваш кино эрнисем ирттерсе. Вот унта ӗнтӗ халӑха кӑтартнӑ. Вот астӑватӑп Гагаузинче ӳкеретпӗр те мӗн Сӑр юханшыв хӗрринче ҫакӑнте окоп чавнисем пирки Гагауз хӗрарӑмсем йӗрсе лараҫҫӗ. Кайран пыраҫҫӗ, калаҫҫӗ, мӗнле чӑтнӑ эсир, мӗнле чӑтнӑ эсир, мӗнле чӑтнӑ эсир. Е калӑпӑр Пушкӑртстанра пире чӗнрӗҫ ӗнтӗ Пушкӑрт кинофестивальне. А эпӗ ӗнтӗ каларӑм, эпир унта килнӗ япала пӗр кун пар халӗ Чӑваш кино кунӗ тесе. Пушкӑртсем пачӗҫ, эпир чӑвашсем пуҫтартӑмӑр. Вара унта эпир кӑтартрӑмӑр Красное море тата Легенда древнего народа. Кайран чӑвашсем пырса калаҫ ман пата. Эпир малтан шутлаттӑмӑрччӗ тет. Ах, пушкӑртсем мӗнле лайӑх кино ӳкерӗҫ, халь чӑвашсем хӑйсен киновӗ кӑтартаҫ те ӗнтӗ намӑс куратпӑр иккен тесе. Ҫавӑн пек, ну, пурпӗрех килтӗмӗр тет. Эпир те тӗлӗнме те пултарайман, эсӗ те Пушкӑртран та тет лайӑхтарах киносем илсе килтӗр тет. Вот. Тавтапуҫ тесе вара питӗ мухтантӑмӑр тесе пек пире савӑнтарчӗҫ. Питӗ аван. Вот кунта халь илемлӗ фильм тенӗрен, Михаил, илемлӗ фильма ӑна артистсӑр ӳкерме май ҫук. Хальхи пирӗн чӑваш фильмӗсен паллӑрах артисчӗсем. Илемлӗ фильмсене артистсемсӗр ӳкерме ҫук тата укҫасӑр та ӳкерме ҫук. Тӗрӗсех. Вӑл артистсем тупасси вӑл хӑй проблема, тепӗр пысӑк проблема тейӗпӗр. Тата тепӗр пысӑк проблема вӑл кино чӗлхи. Пирӗн киносенче эпир ӗнтӗ, паллах, Чӑваш академи драма театрӗнчен артистсене ӗнтӗ усӑ курма тӑрӑшнӑ, Ҫамрӑксен театрӗнчен, Пукане театрӗнчен вӗсене усӑ курма тӑрӑшнӑ. Анчах та вӗсен, вӗсем калаҫаҫҫӗ театр чӗлхипе. Театр чӗлхи тата кино чӗлхи вӑл пач урӑхла. Пач урӑхла. Ҫавӑнпа та хӑй вӑхӑтӗнче калатчӗҫ юмахра Тимрӗҫ патне кайнӑ та Тимрӗҫ сассине шаккаса улӑштарнӑ тесе. Ҫав пек улӑштараймастӑн тӳрех. Театр чӗлхипе калаҫма хӑнӑхнӑ ҫынна тӳрех кино чӗлхине куҫарма питӗ йывӑр. Тата унсӑр пуҫне ӗнтӗ эпир усӑ курма тӑрӑшнӑ ӗнтӗ ялсенче кам ҫӳренӗ унта калӑпӑр ялти спектакльсене ҫав халӑх театр унта тата тепӗр чӗлхе. Вӗсем мӗнле унта хӑнӑхтарнӑ вӗсене, ҫавӑн пек кинора та калаҫасшӑн. Вот чӑн-чӑн чӑвашла калаҫакансене Валерий Николаевич Яковлев каларӗ, эпир ҫакӑнте Сӑр хӗрринче тата Атӑл хӗрринче окопсем чавнӑ хӗрарӑмсене те, ватӑ ҫынсене аса илӳсене ҫырса илтӗмӗр. Вӗсем кам тӑхӑрвун тӑххӑрта, кам ҫӗрте, кам тӑхӑрвун саккӑрта. Вот вӗсем чӑн-чӑн чӑваш кино чӗлхипе калаҫрӗҫ пурте. Вара Валерий Николаевич Чӑваш академи драма театр актерӗсене калать, вот камран вӗренмелле сире чӑвашла калаҫмалла тесе. Вот ҫак вӑл проблема. Мӗншӗн тесен кинора халӑх калаҫакан чӗлхепе калаҫмалла. Темле а а театрта хӗнӗ илтмелле, илтмелле. А кунта ун пек каласа мар, кунта шӑппӑн каламалла, ҫав вӑхӑтра ҫын шарт сикмелле. Вот ҫав проблема пур. Анчах та хальхи вӑхӑтра, калӑпӑр, кам вылянӑ, вӗсене пурне те пысӑк тав. Пысӑк тавсем пурте, май ҫитнӗ таран ӗнтӗ. Тӳлевсӗр вӗт-ха вӗсем пурте. Эпир тӳлеме укҫа пулман актерсене. Тӳлевсӗр. Вырӑнта калӑпӑр, кӑштака район пуҫлӑхӗсем, ертӳҫисем, культура министерстви калӑпӑр ӗнтӗ, структурисем, клубсем яланах пирӗн умра алӑксене уҫнӑ. Тархасшӑн, тархасшӑн. Пӗтӗм халӑх унччен ҫак та чӑвашла кино-и, чӑнах-и? Мӗнпе пулӑшмалла, мӗн тумалла? Апат тесе килсе параҫҫӗ. Вӑл Ҫавӑн пек хавхалану ылтӑн халӑх пирӗн чӑваш халӑхӗ. Паллах, нумай калама май пур. Паянхи ҫавра сӗтел шӑпах та ҫак ыйтусем тавра пулать пуль-ха тесен. Ҫак ыйтусем тавра ҫӗр ҫула мӗнле вот эпир сӗнтӗмӗрӗн Асам кино фестиваль пирки каларӑм. Кайран ӗнтӗ эпир ҫӗр ҫул медаль, ятарлӑ медаль кӑларасси пирки каласшӑн. Тата Тепӗр икӗ ҫултан Таня Юн 125 ҫул тултарать. Тата тепӗр икӗ ҫултан Максим Кошкинский 135 ҫул тултарать. Ҫав ҫулсене ӗнтӗ эпир Максим Кошкинский ячӗллӗ медаль тӑвасшӑн. Вӑл медаль ӗнтӗ чӑваш кинора тарӑн йӗр хӑварнӑ ҫынсене хавхалантарма, кам нумай ӗҫленӗ. Унсӑрӑн пуҫне Максим Кошкинскипе Таня Юна ячӗпе эпир театрпа юнашар, театральный кафе умӗнче, унта питӗ хитре вырӑн пур, ҫавӑн пек шӑплӑ вырӑн. Ҫавӑнта сквер тата Максим Кошкинскийпе Таня Юн скверӗ тата хӑйне евӗрлӗ скульптурӑсем лартасси пирки ыйтӑва ҫӗклесшӗн хамӑр республика ертӳҫисен умӗнче тата хула пуҫлӑхӗсен умӗнче. Чӑваш кино кунӗсене ирттересси пирки Чӑваш академи драма театрӗн Елена Васильевнӑпа калаҫнӑ, вӑл калать, эпир те спектакль кӑлармалла пирӗн пуль те ҫав кунсене. Тата паян пирӗн тата ытти ҫынсем шухӑшлаҫҫӗ ӑна та ыйтса пӗлес килет. Ӑнӑҫусем. Чӑн истори, мӗнле кино? Вот Аксар студи тетпӗр. Аксар студи 70 кило илемлӗ кино кӑларнӑ, документальный мар. 70 кино кӑларма мӗн чухлӗ укҫа тӑкакламалла пулнӑ. Ку веҫ ман кӗсьерен. Тата юлашки кино ӳкернӗ, ну, юлашкинчен, юлашкисем кинон чухнинче артистсем питӗ пысӑк укҫа ыйта пуҫларӗҫ. Пӗр кун ӳкерме 10 000 тенкӗ. Тесӗран шутлар, укҫасӑр, малтан укҫасӑр, ну, малтан укҫасӑр мар ӗнтӗ, пӑртак укҫа тӳлен, но кайран 10 000. Вот, допустим, тӑватӑ-пилӗк ҫынна 10 000 тӳлен. Уна пӗрне тӳлесен ыттисем те тӳлеҫместпӗр теҫ. Вара ун пек тӳлесен кино ӳкерме те уже экономический уже Тупӑш ҫук. Ҫавӑнпа ӳкерме те праха пуҫларӑмӑр. Тӗрӗссипе чӑнах та Аксар питӗ нумай чӑваш кино хатӗрлесе кӑларса пычӗ. 70 кинон чухне ни тутар, ни пушкӑрт, ни якут вырӑссем те ун чухлӗ кӑларайман. Эсир миҫем ҫулта ҫак проектсене тума пуҫларӑр? Эп пуҫларӑм тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче, тӑхӑрӑн пӗрре, тӑхӑрӑн тӑваттӑмӗшӗнче кино пуҫларӑмӑр. Малтан Мӗнпе Ҫамрӑксен театрӗ лартнӑ спектакльсемпе кино тӑврӑмӑр. Кайран специально сценари ҫырса, хам та сценари ҫырса, хам та кинорежиссер пулса, ҫавӑнпа Шупашкар кинофестивалӗнче те хутшӑннӑ. Ӗҫленӗ, тӑрӑшса ӗҫленӗ. Пӗр кун канмасӑр. Но 70 кино ӳкернипе халь те тӗлӗнеп. Но тӗсӗр каларӑр вӗт-ха, артистсем вылясшӑнччӗ кинора, а хуҫисем выляттармастчӗҫ. Яковлев, если уҫҫӑн каласан, у юрамасть тесе калатчӗҫ артистсене выляма. Кинора или усӑм пӑсӑлса кайсан хураннӑ темшӗн. Спектакль, кинора ведь спектакльте пек юрлама, выляма юрамасть. Марон халь вот Олег каларӗ. Унта кинора пурнӑҫри пурнӑҫри пек пулмалла. Паллах, кунта ҫитмелли фильм ятне каласа тухма май ҫук, анчах та асра тӑрса юлнисем, чӗрене чӗпӗтекеннисем. Ну, чӑваш вот кинофестивалӗнче Сурӑм хӗрӗ пӗрремӗш вырӑн Владимир Корсаковпа. Унта эп хам та укҫа тӳленӗ, Корсаков та тӑрӑшнӑ. Ку Скворцовӑн повеҫӗпе? Скворцов повеҫ тӑрӑх. Унта Вера Кузьмина та, ытти паллӑ артистсем пурте вилярӗҫ. Хӑватлӑ кино пулнӑ. Ну, тата унта нумай. Мӗншӗн тесен ман... Виҫӗ-тӑваттӑ ячӗсене. Пӗр виҫ фильм. Пурнӑҫ урапи. Юха. Юха тата ыттисем те, но калама пулмасть. Но ман тӗп тӗллев пулнӑ укҫа тупӑшлӑ киносем тӑвас тесе. Ҫавӑнпа эп каламас, чисти политикӑна кӗмен эпир. Мӗне исторический пӑртак кӑтартма тӑрӑшнӑ Аттила ҫинчен вӑрттӑн-вӑрттӑн. Но пирӗн илемлӗ, хаваслӑ халӑх укҫапа ҫав кинона эпир DVD-сем, видеокассетсем кӑларнӑ та укҫапа илччӗр тесе тӑрӑшнӑ. Ҫавне калама пулать. Эп каламас, шая ҫам пек супер голливудский тесе, но халӑх юратнӑ, илтнӗ, хам мӗне убыточный вырса каласан пулман. Халӑх илнӗ. Кунта кирек мӗнле пулсан та экспедицисене каймалла, кунта Сӑр хӗрне, Атӑл тӑрӑх ҫӳремелле, вот хӑш геолокацисем хӑш вырӑнсем ытларах килӗшнӗ. Саратов енне те кайса ӳкернӗ. Ытти ялсене те хамӑр яла та илсе ҫӳренӗ. Кунта мӗне Муркаш районӗ ҫывӑх, унти ялсене Калайкасси ӗнтӗ, ытти ялсене ҫӳренӗ. Тата пирӗн Иовлев унта кинопа кино тума пӗлнӗ те-ха вӑл, веҫ унпа ҫӑмӑлрах ӗҫлеме. Валерий Иовлев. Валерий Иовлев. У пултаруллӑ пулнӑ, эп каламас начар ҫын тесе. У кино ӳкерме пӗлетчӗ. Унта ведь кинора пурнӑҫри пек или укҫапа мӗн ҫам пек тӑван ӳкермелли вырӑнсем, либо укҫасӑр вырӑнла илемлӗ вырӑн шыран. У ҫав Иовлев пулни пире Корсаков, Иовлев Ну, Корсаков ытларах как оператор пуль-ха, а Иовлев как режиссер да, да, да. Вот Иовлев халха пӗлетчӗ, мӗнле киносем лартмаллине пӗлетчӗ, унӑн кинисене те халӑх юрататчӗ. Комедийный ҫам пек. Кунта ҫавах артистсем пирки Олег Михайлович ыйтрӑм, артистсене камсене ҫакӑн пек... Артист ман ҫам мӗне Чӑваш драм театрсемде хушамачӗсем камсем да? Хушамач. Халь хушамат ҫамрӑккисем те вилячка халь леш вырӑнне чӑваш халӑх Тӳрех каламас, но ҫамрӑксен театрӗнчен нумай вилнӗ. Унта Нина Яковлева, Вера Кузьмина та вилнӗ, ыттисем те вилнӗ. Тата леш мӗне Шемышинский районта питӗ чипер илемлӗ хӗрача. Кунти мӗн чӑваш мӗн культура института пӗтернӗскер. Пӗри Тӑвай районӗнче пӗтерчӗ, тепри ҫав Хушамачӗ мӗнлеччӗ Григорий Марьев? Ҫук, темле салтак пеклелле хушамачӗ. Салтаксем мӗнле звани пур этем? Майорова. Все, темле урӑхла. Да. Ҫаммӗне чӑваш драм театрӗнче. Хушаватне манса кам. Вӑрӑмрах чипер хӗрача. Вирьялов. Вирьялов та вилляса. Вылян те, вылян. Вылян, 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 вылян. Нумай, нумай артист вылян. Вот. Питӗ лайӑх выляҫҫӗ Усым хӑраса тӑман. Мӗншӗн тесен мана чӑваш театр артисчӗ мӗншӗн килӗшет Усӑм пӗр-пӗрне мӗне пулӑшса тӑратчӗҫ тата хӑюллӑччӗ вӗсем, пултаруллӑ. Питӗ хӑвӑрт вылятчӗҫ, хӑвӑрт выляма Ҫак пултарать. Нарспине ӑна эпир Олег Эдри ӳкернӗ или Актар ӳкернӗччӗ? Эпӗ ӳкермен. Эпӗ ӳкермен. Нарспине ӳкернӗ Мана. телевидение А, телевидение ӳкернӗ. Эпӗ ӳкермен. Вот ҫамрӑксен театрӗ. Нарспи поэма ӳкернӗччӗ. Шӑпах та ҫамрӑксен театрӗ ӳкернӗччӗ. Ҫав хӗрача. Мӗн ят-ха? Хушаматне халь манса кайнӑ. Вот Почалкин да выляса. Да, Полина Почалкина. Точно, точно. Ак ҫак галстук Геннадий Архиповӑн галстукӗ. Мана парнелесе хӑварчӗ чӑваш халӑхшӑн вӑйлӑ ӗҫленӗшӗн. Ку галстука ӗнтӗ преми пик, мӗн пик Куҫса ҫӳрекен хӑват тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа Чугарова пама ирӗк парӑр, мӗншӗн тесен ӑна кура пек хӑватлӑ чӑвашшӑн тӑрӑшакан ҫав Геннадий Архипов галстукне ҫав Чугарова парасшӑн. Мӗншӗн тесен эп ҫак каччӑра куратӑп чӑвашлӑхшӑн ҫунакан, чӑвашлӑхшӑн ӗҫ тӑвакан пултаруллӑ ачана. Ашшӗ те пирӗн шкулта вӗреннӗ. Ҫавӑнпа маншӑн питӗ хӑватлӑ ача тесе эп ӑна ҫав пек пултаруллӑ хӑват парасшӑн. Геннадий Архипов, ку оригинал Геннадий Архиповӑн галстукӗ. Вот сана ҫавне парасшӑн. Сана пил патӑр, хӑват патӑр. Сана пулӑшса пурӑнтӑр. Ага. Вот Чуварова Архип Фран сана пил пулать. Во. Вот сан хӑват пултӑр. Мӑшӑн тесен эп курап эс вӑйлӑ ӗҫлен, таҫта тӑрӑшан, ҫамрӑксемпе ӗҫлен, мӑшӑн тесен. Машина сӗрхан. Отлично. Чи хӑватли вӑл ҫамрӑксемпе ӗҫлени. Кайран мана команда тен пулин парас пуль, да? Ну, если эс пӗр 70 ҫула ҫитсен, пӗртак пенсине тухсан, тепӗр-тепӗр ҫамрӑк вӑйлӑ хӑватлӑ каччӑна куран та пар. Юрать. Ну, 70 ҫулта ҫитиччен тӑрӑш, сан вӑхӑт пур, ӗҫле. Так. Вара эпир ларамӑр, пирӗн тек килмест пулин Чӑн малтанах. Ӗнер 55 ҫул тултарчӗ пирӗн Ҫеҫпӗл Мишши фильм экран ҫине тухнӑранпа вӑл пысӑк уяв. Ҫавӑнпа та эпир ятпа та пуҫтарнӑ паян. Паян Таня Юн ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна эпир паллӑ тӑватпӑр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫак пуҫтарӑннӑ май кӑҫал 100 ҫул пулать чӑваш кинон. Тата икӗ ҫултан Максим Кошкинский 135 ҫул. Тата икӗ ҫултан Таня Юна 125 ҫул. Вӑт ҫак чӑваш кинон 100 ҫуллӑхне мӗнле пирӗн чыслӑн ирттермелле. Тата Таня Юнпа Максим Кошкинский ҫывхарса килекен юбилейсене мӗскер-мӗскер тума пултаратпӑр эпир. Вот ҫакӑн пирки ӗнтӗ калаҫма пуҫтарӑнтӑмӑр. Эпӗ ӗнтӗ хамӑрӑн кинематографистсем хӑйсен канашӗн ларӑвӗнче сӗнӳсем тӑратрӗҫ, ҫавна сире паллаштартӑм ҫав сӗнӳсемпе, медальсем пирки те, Асам фестиваль пирки те, Чӑваш кино кунӗсем ирттересси пирки те тата мӗскер тума пултаратпӑр эпир, тархасшӑн, кам каласшӑн. Но калӑпӑр ӗнтӗ кинематографистсем пирки мана ыйту пачӗҫ, мӗнле ӗҫлеҫҫӗ тесе. Пирӗн пӗрлӗх пирки ыйтсан, пирӗн, паллах, пӗрлӗхӗн калӑпӑр ятарлӑ тӳлесе тӑракан ҫын ҫук пир. Эпир пурте ӗҫлетпӗр. Хамӑр калӑпӑр ҫемьесене тӑратмалла пирӗн, ӑна тумалла, кӑна тумалла. Ҫавӑнпа пӗрле ӗнтӗ ҫак чӑваш кино лавне те туртса пыратпӑр тейӗпӗр. Ҫав шайра хальхи вӑхӑтра питӗ тӑнӑҫлӑ ӗҫлекен ҫынсене мухтамаллах пирӗн. Вот халь Виктор Виктора, паллах, тӗрӗс турӗ. Хавхалантарса. Мӗншӗн тесен Виктор никама ним ыйтмасӑр, ӑна манпа пулӑшӑр, ҫавӑнпа мана пулӑшӑр, ҫавӑ мана кирлӗ. Шӑппӑн, васкамасӑр, ерипен тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫ туса пырать. Тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫ. Хӑш-пӗр чухне калап, Виктор Чугаров тӑвакан ӗҫ, вӑл Чӑваш наци конгресс тӑвакан ҫур ӗҫе пӗччен тытса пырать. Ачасене чӑваш тӗнчи пирки, чӑваш чӗлхи патне явӑҫтарать. Хӑйӗн меслечӗпе, хӑйӗн чӗлхипе, анти вӑл чӗлхе калӑпӑр, пуян мар теҫҫӗ хӑш-пӗрисем. Анчах вӑл Чугаровӑн меслечӗ, Чугаровӑн стилӗ. Вӑл вӑл енӗпе питӗ тӑрӑшуллӑ. Маттур. Сергей Щербаков, вӗсем тандем Оля Осиповапа, вӗсем те хӑйсен тӗллӗн, хӑйсен тӗллӗн патшалӑхран укҫа ыйтмасӑр, хӑйсем укҫа пуҫтарса нумай ӗҫсем турӗҫ. Тата унсӑрӑн пуҫне ҫак ӗҫсене Раҫҫей шайӗнчи тата тӗнче шайӗнчи кинофестивальсене тӑратса чӑваш кино пурри пирки пӗтӗм тӗнчене тата Раҫҫее пӗлтерчӗҫ. Александр Герасимов вот кунта ларать калап ӗнтӗ. Вӑл ниепле те лӑпланаймасть, унӑн калӑпӑр ӗнтӗ ӗҫлет вӑл, ӳкерет. Унсӑрӑн пуҫне унӑн питӗ нумай идейӑсем. Вӑл уйӑх ҫинчи хӗр ҫинчен кино ӳкересшӗн. Вот. Сашӑн Александра кӑшкӑна йывӑртарах, мӗншӗн тесен вот, вӑл чӑвашла, калӑпӑр, чӑваш тӗнчинче ӳсмен хӑй вӑхӑтӗнче. Ҫавӑнпа та нумай япалана чӑваш культурипе, историпе ҫыхӑннӑ япаласене ӑна каласа тӑраканни, ӑнлантараканни сценари ҫыракан ҫын кирлӗ. Вот ҫак уйрӑмах ҫак фильмпа. Ну, паллах, эпир яланах Та тӑватпӑр Аксара, Арҫука, Таня Ильинана, Леонид Палча тата кам унта пирӗн, Алексина калӑпӑр ӗнтӗ. Вӗсем хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш кинона пач пӗтме паман. Татах никам та вӗсене хушман, ыйтман. Вӗсем Кӗпер фильма каласа илтӗмӗр. Ак Арчука пирки калас пулсан. Митта Ваҫлей ҫинчен мӗнле тӗлӗнмелле вӑйлӑ фильм ӳкерсе вӑл халь те ӑна Питӗ пуян чӗлхеллӗ вӑл, питӗ тарӑн философи шухӑшӗпе вӑл тарӑн чавать. Паллах, вӗсене эпир халь те хамӑрпа пӗрле ӗҫлекен ентеш чун пайташсем пекех йышӑнатпӑр, вӗсемсӗр хамӑр пурнӑҫа малалла даже пӗлме пӗлтӗмӗр пулмалла. Ну, тӗрӗс мӗн каламалла. Эпӗ хам вӗт киношник мар тейӗпӗр, эпӗ мӗнле калас, ертсе пыраканни кӑна, но мана Сергей Широков манран киноактер тӑвасшӑнччӗ, тӑваймарӗ пулас, мӗнле калас, мӗншӗн тесен ӑна талант кирлӗ, вӑл ӗнтӗ эпир вот киноактерсен дефицитне пула эпӗ киностуди Чӑваш патшалӑх киностудин директорӗн ҫумӗ актер пулса кинора Ҫук мӗнсем актерсем. Кайтай хӑй вылянӑ. Вот ҫакӑн Ну, паянпа паллах кунта килесшӗнччӗ Хыпар хаҫатран. Эпӗ Хыпар хаҫатчӗ питӗ шанатӑп. Вара сачи пулин те статья тухмалла. Мӗншӗн ҫак пӗтӗм пирӗн ҫак сӗнӳсене, мӗнсене халӑх пӗлмелле. Пӗлмелле. Уйрӑмах усламҫӑсем. Вот пирӗн ӗнтӗ Николай Федоровичпа эп калаҫрӑм, вӑл каларӗ, халӗ хӑҫан пулать терӗ, ҫӗршыв, калать кӗркунне. Но ӗлкӗретпӗр-ха терӗ. Вӑл ҫук тесе, аюк тесе каламан. Шанмалла. Мӗншӗн тесен медаль кӑларас ӗҫпе Илтимер, вӑл дизайнерсене панӑ вӑл, мӗнле калас, Мускаври дизайнерсем патне. Хальлӗхе пӗлмепӗр-ха, мӗн хакларать вӑл пире. Дизайн ӗҫӗ мӗн хакларать. А? Питӗ хакларать. Анчах та кӑлар Ну, тӗнче шайӗпе тӑвас тесен тӗрӗс. Тӗнче Ахаль Ну, малтан экономикӑпа пӑхсан пӑхатпӑр. Мӗн калаҫ вӗсем пире? Питӗ хаклӑ. Мӗн хакне калать. Енчен те вӑл хака эпир илеймеппӗр пулсан. Шаманин бурак касканӑшӗ. Пӗлместӗп, вӑл Мускаври дизайнерсемпе калаҫнӑ. Эп хам Олег Ксенофонтовпа калаҫса илтӗм. Вот, усӑн тӑваҫ. Вот, Олег, шухӑшла-ха, мӗнле эс куран тесе. Ну, халӗхе каламарӗ-ха. Халь Элли юри ҫукӑнти пирӗн Эллине, паллах, кайма пулатчӗ. Ну, анчах та эп пӗр вариантпа кӑна мар, икӗ вариантпа та. Кунта ӗнтӗ мӗн пирки иккӗленӳ пирӗн пулнӑччӗ? Мӗскер эпир медаль ҫинче мӗскер ӳкеретпӗр? Мӗн пулать? Арҫук ӗнтӗ сӗннӗччӗ Максим Кошкинский сӗннӗ тесе. Ну, вӑл эпир Максим Кошкинский ячӗпе уйрӑм медаль пулать. Вӑл ҫавӑнта пулать, уйрӑм медаль. А кунта ӗнтӗ пирӗн хӑй вӑхӑтӗнче... Король, сеньор хуҫана. А, Юрий Николаевич. Король. Стать смирно. Мӗн тӑвас? Хуҫана хисеплес пулать. Унсӑр мӗнле? Салам. Чейсем пур. Пур турӗҫ. Енчен те вӑл тумса ларма пултарӑпӑр, если что, мӗн юрать. Хӑй вырӑнӗнче Чӑваш патшалӑх киностудине вот сӑмах май каласан мухтан тесе ан калӑр. Ҫав Чӑваш правительстви хатӗрлекен проектне, постановленине, положени, финансовые значит, обоснования унта дофига. Пӗтӗмпех эпир турӑмӑр иккен Илтимер. Иккен. Иккен. Илтимер... Ячӗ Илтимер? Ҫук, Алексей он, Илтимер, чӑвашла ячӗ. Илтимер. Илтимер. Официально ҫук пуль. Пӗчӗк ачи чӗркуҫҫи ҫинче ларатчӗ, кӑкӑр ачи. Вӑл хӑрах аллипе компьютер ҫинче ҫав документсене пуҫтарса хурса общежитире турӑмӑр эпир ӑна. А кайран айсӑр пурте килтир уже хатӗр туса хунӑ ҫӗре уже пӗрле уже ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. А малтан питӗ юрчӗ. Вот ҫавӑн чухне эпир ҫак мӗне дизайнерсене патӑмӑр заказ Чӑваш патшалӑх киностудин эмблемине тума. Патӑмӑр ӗнтӗ задани, вот унта чӑвашлӑх пулмалла, мӗн. Вара вӗсем пире туса пачӗҫ лаша, чӑваш тӗрринчен кӗскерен лаша, лашан ҫилхи кинолент. Вӑл крылатый конь мар, эсӗ крылатый конь тетӗр. Вӑл крылатый конь мар, крылатый конь это Пегас. Кунта ҫук мӗн. Чувашка по-другому назывался он там. Ҫилҫунат. Да, вӑл мар ку. Ку урӑхла. Вот ҫавна эпир ӑна Чӑваш патшалӑх киностудийӗн эмблеми турӑмӑр. Анчах та пытармасӑр калатӑп, пире унта хӑй вӑхӑтӗнче ҫак кино мӗне малтан пулнӑ архив электрон документаци. 2017 ҫулта икӗ ҫынна пире илчӗҫ, унта пире ура тесе кӑшкӑрса, савӑнса, лӑпкаса йышӑнман. Пире унта йышӑнчӗҫ. тӑшмансене йышӑнни пек тӗрӗспе каласан. Вӗсем халиччен лайӑх пурӑннӑ, йӗркеллӗ пурӑннӑ, халӗ кунта килсе кӗнӗ те ӑна тумалла, кӑна тумалла. Ҫавӑнпа та мӗнле май пулчӗ, вӑл эпир ҫак йӗркеленӗ патшалӑх киностудин эмблемине усӑ курма пӑрахрӗҫ, хӑйсем тӗллӗн тата темӗскер туса хучӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫак медаль ҫине ҫав лашана та кӗртмелле мар-ши тетпӗр. Анчах та технические задания теҫҫӗ. Эпир ӑна каланӑ дизайнерсене. Вӗсем мӗнле кураҫҫӗ, мӗнле тӑваҫҫӗ, вӑл вара вӗсенчен килет. Тата икӗ ҫултан ӗнтӗ Максим Кошкинский медале татах шухӑшлас пулать, мӗнле тума пулать. Сӑмах май каласан, Максим Кошкинский медальне тунӑ чухне пире Кӑнна Кушкири пӗр пуян ҫынсем те пулӑшма тесе сӑмах пачӗҫ. Мӗнрен? Тутарстанра. Тутарстанра. Ну, сӑмахне кӑна каланӑ. А кӑҫал пирӗн ҫак Акку медаль валли енчен те калӑпӑр медале хаклӑ пулсан эпир ҫакӑн пек шутлатпӑр. Кивҫен кӗрсе кайса-и, мӗнле-и, эпир вӑл медальшӗн тӳлӗпӗр, анчах та кайран вара уже ҫак медале кама паратпӑр, кашнишӗн хӑйӗн вара медальшӗн укҫа илес. Медаль хакне ӗлӗкхи патшалӑх чӗнче орденсене илет. Орден тунӑшӑн укҫине вӑл памалла вӑл. Вот урӑхла май ҫук. Ӗлӗк ҫав пек ҫамрӑк пулнӑ. Ун чухне питӗ хаклӑ чулсемпе, ылтӑнсемпе. Ҫакӑнпа килӗшетпӗр-и ҫак мӗнпе, меслетпе? Урӑхла эпир укҫа тӑваймастпӑр. Революцичченех ҫав пек йӑла пулнӑ. Мӗн Орденсем панӑ патша. Ҫав орденшӗн ун илнӗ орден ҫынни укҫа тӳлемелле пулнӑ. Патшалӑх казни. Нет, сами за свой счет орден делали. Награждали, но деньги в казну. Себестоимость. Медаль ҫинчен. Ҫук, ака ку ҫӗр ҫула да. Пирӗн халь ҫӗр ҫула малтан кӑлармалла. Халь орден. Ҫӗр ҫула унсӑр пуҫне Начальник укҫа парать, сана орден парать. Орден бесплатный теҫ вара. Пирӗн пек мар. Ака ку медале эпир паратпӑр кашни мӗне. Пирӗн пайташ кашни жилет. Кинематографи пӗрлешӗвӗ. Взнос тӳлекенни. Да, вӗсем пурте илеҫҫӗ. Кам взнос тӳлемест, не тӳлемест. Ҫук, взнос тӳлемеҫҫӗ калӑпӑр, акӑ пурте. Медаль ҫинче пекех чӑваш кино ҫӗршыв ятлӑ пулнӑ. Чӑвашла ҫырасшӑн. Чӑвашла. Чӑваш кино ҫӗршыв. Чӑвашла ҫырасшӑн. Чӑваш эрешӗ унта пулмалла. Унсӑрӑн пуҫне ҫакӑн пек медаль хӗрне ҫинче ҫакӑнса тӑрать. Лента ҫинче. Лентине Арҫук каларӗ кинолента пек тумалла тет. Лайӑх, лайӑх идея пачӗ Арҫук. Оригинально пулать. Вот эп, эп калаҫса хӗрсене мӗнле куратӑр. А киноленти тӗсӗсем эп тӑвасшӑн хура, хӗрлӗ, сарӑ. Хура ҫӗр, хӗрлӗ ун ҫинче юн пурнӑҫ, ҫиелте сар хӗвел. Эпир ӑна хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш аталану партийӗ пуҫланӑ чухне эпир ӑна тӑвашсенче Чӑваш патшалӑх ялавӗ тесе Хӗрлӗ сарӑ тӗсне тутарттартӑмӑр Чӑваш патшалӑх ялавне. Хурине кӗртмерӗҫ. Хурине кӗртмерӗҫ. Вӑл пирӗн пулнӑ ҫав Хальхи вӑхӑтра та пирӗн кинематографистсен пӗрлешӗвӗн элемӗн тӗсӗсем хура, хӗрлӗ, сарӑ. Хамӑр ӗнтӗ вот тата мӗн календарь тӑвасшӑн ӗнтӗ кая юлса пулин те анчах та пурпӗрех 100 ҫул чӑваш кино ҫав календарь пултӑр вӑл. Тата календарьшӑн тата хамӑрӑн пуҫтарас пулать укҫа. А мӗн тӑвас? Пӗр пенси тухса кайрӑм Пӗр пенси кӑна кайсан вӑхӑт. Кашнине пӗр Календарь пӗррелле халь вот мӗн тунччӗ, тоже хутшӑннӑччӗ мӗн Чӑваш театрӗ тен акӑ пулнӑ Чӑваш театрӗ Ун пек тӑвайма пулчӗ. Укҫа, укҫа, укҫа. Укҫа. Турци пулӑшсан ҫеҫ. Турци пулӑшсан эпир инагентсем пулатпӑр. А вара кам пулӑшать пире? Мускав пулӑшмасть. Ни бог, ни царь и не отец, и не герой. Хамӑр пенсинчен ҫеҫ каять. Илтӗрне хамӑр хамӑр ҫине кӑна пӗртен-пӗр шанчӑк.